Ffindio'r ddau beth pwysica yn barod. Tractor bech melyn a Sioe Corn. Helo, Sioe Corn. Bore da, siwr wyt ti? Gathoch chi'n rhestr ei do ar gyfer dolyg? Do, o'r eich sy'n gobeith y dileni a drwg dy fi, sy'n mwyn wedi biafio. Na ddiwedd o'n i canslo dolyg. John Lewis ydych chi o dan y masg, dwi'n meddwl. Chi'n o lew? O, dwi'n fi'n iawn, dwi'n Da iawn, a mae gennych chi ddwrnod prysur neu dau ddwrnod prysur ar blaen yn hyrwyddo. Be sy'n mlaen ma? Codi pres ar ran Cancer Research Wales yn ei wneud. Blwyddyn nesaf nawr, ni wedi arddenio 2 tractor fach. Mae'r enwi a pethau riochre nhw. Sian yw hwn, mae gyda ni Sioe hefyd. A fi ddangos y map, os ydych chi draw i weld y map. Ni'n mynd i 2 tractor fach. O Castell Caernarfon, un lawr ar y de a un lawr ochr hyn. A ni benni yn Castell Caerdydd. Codi arian i Cancer. Dew. A mae'r ddau tractor yn mynd yr un pryd wedyn? 2 tractor yn dechrau'r un pryd. Un yn mynd lawr ar y cost a un yn mynd lawr y canol fyna. A ni'n glwm gyda'r YFCs, so ni'n galw mewn y clwbiau YFCs. All right. Rha'r reswm ia heddi. Bydd ni'n mewn i'r clwbiau bach i gyd a codi pres. So bydd gyda ni link box bach ar y bac a cwbl o churns. A bydd dynion toli pres mewn dy fe wrth fod ni'n trefeili lawr trwy Gymru. A pryd mae hyn yn digwydd eto chi? Nawr, blwyddyn nesaf a diwedd June. Reit a diwedd mis June. Dych chi'n gobeithio am dywydd, siŵr achos o ddim cab ar rhain. Chi sydd wedi bod yn gwneud hein fyny te? Ni wedi cael rhain wedi cael ei noddi gyda 2 gwmni, Evans Cemabws, Massys a Bwysni lawr yn Ceredigion, a Gwili Peniel wedyn Gwili Jones wedi noddi i ail neud nhw lan i gyd i ni. A maen nhw werth i gweld, dyn nhw? Maen nhw, just i fi gael gweud, mae'r lliwiau nodi wahanol gancers i gyd. O, ie. A pob un o'r lliwiau mae'n nodi wahanol gancers. Yr un melyn yw'r un mwyaf achos hwnnw'n noddi i'r un cancer plant. Mae'n wych yn ydi o chwarae teg. Yn achos daf nad o. Ac os ydych chi eisiau rhoi pres, os gyda chi wefan hefyd? Mae gyda ni QR codes fan hyn i gael, a mae gyda ni'r pethau bach fan hyn i fi gael dangos. Ti jyst yn galw fan hyn, a ni'n flasio'r gardian yn gros i hwnna, ac yn rhoi fain chi moyn at y cos. Reit, wel gwych iawn, pob lwc efo'r daith, beth nesaf dwi eisiau gwybod, di o'n tanio? Odi, mae'n tanio, jwmp y fenni to de. Ai mlaen te, effen. Watcha bod y breaks, man. Mae'n gynnar... I fi a ti fan draw. Mae'n gynnar i godi'n hwys mor uchel. Ie, gan bwyll nawr. Reit te. Nawr e, hwpan i'r lifer mlaen, nawr e, straight mlaen a dyn ni'n gatanad. Wa, na, ti wedi mynd i job ger. Fyna. Reit. O, mae hi. Beth sydd wedi digwydd ma? Peidiwch yn mynd yn bell. Nes i'n dwtsia dim byd, John. Fi'n credu na hwn, mae wedi sarni'n sport i gyd. Wedi sydd di. Na, so mae don. John, mi daniodd i'r cyn, yn do? Danodd i'n iawn gyn di. Tre ai dogol. Driwr i to. Na, neu ddim de. Be am drio cerdded o Gaernarfon i Gaerdydd? Falle fi rhaid. Bydd i'r rhedeg yn berffedd ar fi ni. Do'n i'n ôl nes ymlaen, fydd i'n mynd fel watch. Fydd i'n mynd fel watch. Pob lwc efo'r daith a diolch am y sgwrs. Diolch yn fawr i chi. Thank you very much. Ai, to de.